Ber tutwal Acholi ka mo keken ma itye ka winyo ki iye amito pwoyowu dok amito jolowu i mwaka manyen 2024 apwoyo lacwec tutwal pi gwokowa nio wakato bwoma mwaka kadi ka bed ni jo mukene dong pe gubedo ki kero me kato bene mwaka ki nying lwongo ni Brian J. Mungu Odwar ma polwu wun wungeyo ni Mungu gweto. Pien Lubanga dek libo wa ni i wange dong gin gibigwero oko pien giol ki tela kongola dok gumoko kacel ni tela kongola dong ogik wamito dong mungu gweto. Akwara gilwongo ni Casimir Odwa the late ma onywalo wora the late bene Okot Francis ma wungeyo ni Apao. Anongo ni akwany kare man kong i nino matin-ni nyo dwe abicel me dwe me acel mwaka elip aryo ki pyeraryo wiye angwen. Akwany kare-ni apwo wunu omegiwa aryo i Acholi kany ma gitye ka cung matek tutwal ka coko dyekal. Dyekal odin mito agera. Man mego aryem gin ki mego Winnie Okidi. Wun wutye ka coko dyekal maber mada. Ma kano ni mege Acholi weng ginenogi, gineno calo megwu-ni, onongo kono Acholi wan otiro oko. Amito pwoyi matek tutwal, dok alegiwu ni pe wugiki, wumedde wunu kwede, wumedde ki doro wunu dano i Acholi kany, lwak ki i Acholi, mege wa ki bulu, wumedde ki doro wan bulu, miniwa wunu tam kit ma waromo roco kwede gangwa karacel. Mano wan weng wa participating wunu iye. Ka ineno kombeddi i Acholi kany peko ma wan watye kwede en aye peko pa lutela. Lutela wa wan watamo ni wan wacwalo lutela ento wacwalo lubiacara keken ma gin cito mere ka cat. Kombeddi joni ocato kaka, gucato kaka, gucato wan kombeddi gumogejing wan i yo mo keken ento bene meno pe balo, meno bene pe balo pien kare pa jami weng tye. Dok jami weng bicobbe kit ma kicoyo kwede dok kit ma Lacwec bene mito kwede. An macalo Mungu Gweto, amito gamo lok manonok keken dok amito miyo mere macalo ripot bot mamawa Mego Aryem, Mego Bar Dege Layibi kany kit ma iwaco kwede tyene gire gitye ka wukone ba, gitye ka wuko cente ma pe dong tuko tuko ento cente ma gitye ka wukone ni I bar dege layibi kany wan wangeyo eno ni maber ni meno balalo kombeddi gutyeko ngo moko weng i caro kuca ma gitye ki lanta i tol ci me umo wang dano gitye ka timme ni gimito a ki i caro kunu ineno we me umo wang lucaro ki me umo wang acholi gitime ni gitye ka temo a ki kunu manoknok. Ento gitye ki lanta i toloko weng. Miti pa joni madit dong tye ni meno gibino i citi kany. Naka i caro kuca gubedo ka mayo ngom, gubedo ka gamo ngom ki eka ki eka, hectares of land, i alip ki alip, alip ki alip, miya ki miya. Now, mitigi tye me bino i dye citi, i Gulu citi botwa kany, wek dong gicak gamo wa polora ki polora, polora ki polora ma dong tye-ni. Ma nyuto ni wan lugulu citi kany en ki polora wa moni acel, aryo, adek moni ma tye botwa ka eni, dong gimito bene bino iye. Ma dong bene ocakke oko tung i bar degi kuca, ka ma wa pe amito lwongo nyinge pien weko tipping gin oko, i bar degi layibi kany gitye. Gubino ma gitye ka cako kelo wigi-o dong ma mitte ni gigon ki bot lutela kit ma pol kare gin gigono kwede bot lutela. Wanongo ngo ma i caro kuca-ni gin ogono ki i cing lutela ya. So gin nongo ni gono ki i cing lutela dong yot. Man moni eni gitiyo kwede dong con ineno dong gimito bayone oko kwa. Gitiyo kwede ginongo ni aya Acol oniango ni dong en ocatogi oromo oko. Acol oniango ni ocatogi, Acol oniango ni meno en kare bene winye ki balalo-ni oweko pe obedo ka woto dwone tutwal. Woo kenyo, balalo dok obayo faile-o bene, kobedo dok gimito kelo mukene en tye ka bino. En dong tye ka miyo cente ma dong dwong tutwal eni, tye ka miyo milion ki milion, milion ki milion. Waniango ni weng ni balalo en aye tye ka kelo en ka fronting en i bar dege layibi botwa kany. Olee eno ni. Dong bene. Cente ma tye ka tic kwede ni waniang maber ni meno cente ma balalo tye ka gurone ka gukelo bot en ni meno en owil ki dano wek ka en giketo en diki ma ca i kom kenyo i bar diki liwi botwa kany calo MP dong yot tutwal kit ma en aye tye ladit wi balalo i Northern Uganda kany gin i Sale ni ineno we ci dong Mego, wan bene kany watye, ento dano tye ki ngec eni weng. City dong pat ba. City eni i bar degi layibi eni, i Gulu city eni, pat ki Nwoya, pat ki Omoro, ka ma wi danone pud i level me canne pud tye matek tutwal kunu ni, ka ma dano neno ni meno ka ngat mo omini moni eni dong romio ni. Wan waneno kit me gwoko en pol wa moni ma kanyi ba. Ineno be? So dano tye maryek. Kong kadi ka bedi kumeno. En en dong mine onywalo omine ocolo MPs ken en kene dong mine ocolo lutela me ariya acoli ka eni omine MP ka moni omine dok mukene MP ka moni lamine MP ka moni cwa nyware MP ka moni ee go anga anga gi MP in bene MP ka moni ee eni dong goba do pe time i Gulu city man mere omyero awacci matek ni meno Enoni pe obitimme i Acholi i Gulu City kakany pien dano tye maryek, dano ngeyo piny i Gulu City ba. Level me ngeyo piny i Gulu City pa dano ni dok pat ki mukene ni ka mukene ni ci dano we shall dano dano will make a statement in 2026. Cente bene dano tye ka camone pien ni wan dong tye ka waco ki dano wa ni cente ni ba kong pe ogine ca me cam ko cam ineno be ko cam pien ni Wii wii ka goro, ka pe itamo jami mukene matut, en twon kumi ni en aye deno can. Ci wun wuweke oter cente, okel cente bot dano, wuwac ki dano wucam wunu cente, dano bene oyeke gitye ka camo cente kit ma wan omyero, pien acel me apar en eno. Pe giye cito i ot lega ba. Ee, ka onongo gitye i ot lega, onongo gimiyo apwoda eni i ot lega bot padegi kuca, bot mudukagi kuca, ento pien ni pe gicito, meno acel me apar, wek okel i cing dano, dano ocam. Ento dano tye maryek mego, dano tye maryek, wan watye ka wot i gin piny watye ka niang, lokke tye ka winye, en bene oyubbe mere pi jami aryo keken. Pien kwir ka ibino iye, kwir-ri jami aryo ba, man omyero dano onge maber. An calo Mungu gweta i 2021 ba abino oko, en latin cere ma abedo kwede ni ki nenona ma kwir me itela ni aketo bene ticca moni kenyo maber ni na dako ni abikato kwio ci ma apoto kwio abino abedo an bene pe apoto kwir kong gin myero onge ento en lokke dong wan oloko lacen guloko kwir na aloka ka moni kenyo. Ah. Ma dong gin eno ni wan obedo wa wan wan wangeyo gin eno ni pe amito alok mere mapol aye wan ongeyo ento the benchmark is cene pa balalo eni en omyero oyubbe kwede ni meno kwir results bino ba kwir MP bedo acel keken ma i bar dek layibi kany nyo dano omoko tamgio ni tela kongola dong ogik tela kongola dong ogik. Yero lubiacara dong pe gimiyo latela. Ok. Gibiyero latela i 2026 ajula pa awaro en aye dong ebicito. Man mere myero dano weng owiny maber. Ingeyo omego, i oro kuman gwok ma yaco min gwok en aye ongeng. Nongo cogi gwok tye ka kane kuca ongeng kany nongo tye ka moko ki min gwok iniang we so mungu gweto en aye tye ongeng ma obomoko ki min gwok ma an pe amito ni dano obed surprise ento en gin ma tye ka timme dong eno gin ma obitime bene dong en eno pien ni ka ne cente cente mo ma romo wilo dano dok ni meno dano obol kwio i acoli kene pe oyubbe mere ni meno Pe ogo dana i bar dege layibi ka results kwir obino pien wangeyo kit results kwir obino kwede. Kit mutimme kwede i 2016 bot dakone ma dakone opot kwede kwir i gulu kany ma ocito ka goyo dano ka mayo pikipiki ma en omiyo ki dano o kunu odo malyet i dud dano mayo pikipiki kote i pick up ka ma en omiyo iye cene pien cene dong pe dwoke odo malyet i te dano kunu oyubbe ni meno kwir bino giryo. Iromo kato kwir, iromo poto kwir. Ci ka opoto kwir, en bene obedo kit an abedo ni mot ba i 2021 en obedo bene mot ma pe kikelo ayela i kom dano na i bar dege layibi pien wangeyo results kit obibino kwede. Man an gwoko ngeng ma omoko i min bok i or eni en atye ka lok kitwu mungu gweto ari ma pe amiyo dwona i kin piny na atye ka menyo pinye kite kede ci iya yom me wok me waciwu ni meno. Dano omoko tamgi en kit enoni kikome. Ok, amito pwoyowu matek tutwal pi cung pi Acholi pi doro dyekal jwi. Dyekal Acholi timo din wa twol dong tye ka donyo i dye ot. Ingeyo omego, oyo ka won gang pe. Ka won gang kadi obuto abuta keken, oyo tamo ni rwot gang pe, cako parre i dye ot, parre i dye ot. Amito pwoyo omera acel muwaco kwede ni inge ngwec ka itye ngwec in kekeni, itamo ni in langwec maber dong loyo. Ento ka ikur luwoti mukene bene obino, wukur giketwu i lane acel wek iniang ni ngwec kara pe yot. Ineno we? Ci Acholi, alegowu ni wubed ma cwinywu tek. Wan otye niking, ento gin mo myero wan okwer acel keken ma wakwer lajwac en aye lakit lutela moni ma gin gibino. Pien an macalo bulu, iya cwer mada me neno ni omegina ki lumegiwa mukene gitiyo kedgi i yo mudin kit ma gitye ka tic kedgi-ni. Kombeddi, bulu mukwano nining kadi mukwano nining kadi mubuyo kwan abuya eni gitye ka tic kedgi i yo mudin ma an macalo bulu bene pe yomo cwiny an. Ni bulu me ka tingo tic miyone i cingi, me ka tingo projects ki jami mapol miyone i cingi, gitye ka wilo mere kongo aye ki bulu. Meno en aye gin mutimme bene i 2021. Omina mo acel, won madi mo ma kombe dong bene giyero gine oloko kwir ci tye i palament, en bene owilo kwir, owilo kongo ki bulu me ka miyo iwilo kongo ki bulu i wi kec. Ci lutela-ni gucako loko taktik me kampengi-o, en aye bibedo ka nywaro mere bulu. Omege, amito wuwiny wunu maber. Lakit lutela ma gibino ka wilo mere kongo aye ki buluwu i wi kec. Giweko bulu mato kongo i wi kec. Pud lawo man ocito otimo ene kwed pyerabic ko kwed miya adi. En ene pud ibab paca. Ka gito gimiyo kongo ki bulu gumato kongo i wi kec. Bulu dong ngat man yenyo yone me dok gang labongo camba. Ye me dok gang, polic dok ocako mako bulu, mony dok ocako goyo bulu i kin piny ni meno gicokogi woko lilim ka gicito. En dong pe ba, gicito giketogi i bar kadi i bar gin ka ca ka giyerogi ayera ni eni in, eni ye wiye rac, eni ye wiye ngo, terogi kun en aye owilo kongo ki bulu. Pingo pe giti, pingo pe wutil kwot keda, wuten wunu kwot ki Mungu gweto me miyo scholarship ki bulu ocit oko pien jo mukene, lutino mukene tye i kin i street kenyo ni Nongo cente me dok gang kwan ene pe apeya dong ma Mungu scholarship ma Mungu tye ka miyo ne ni ba pe romo ya. Mungu ker ne mo matir peke. Ineno we Mungu tye ka tic mere ki kama en tye iye ni wek ekony bene kaka miyo scholarship ki bulu, miyo projects ki cing bulu, miyo ker ne cing mege. En aye gin ma tye ka timme eno. Pe mitte ni in dok ibed wa i palament nyo inyut mitini ni imito cito i palament ka ibino icak timo gini bot dano. I kare ca ma nongo in pud pe ipe ki miti eni kono, itimo ngo i Acholi? Ineno, itimo ngo en bot dano eni? Ci an amito ni wabed wunu maryek. Wilo kongo ki bulu. Wek ogak, wek bulu ogak mere odong cing botwu, nongo wun wutye ka nywaro Acholi. Eno myero ogiko man mege weng, mege ki bulu ma tye ka winyo lokke ni weng, an Mungu ogweto en atye ka lok kitwu, giwek nywaro bulu obedi, giwek nywaro omegiwa obedi, aya mukene bene giwek nywaro lumegiwa i yo mukene ma wun wunge ni, pien lutela mukene kany guloko dong telagi ba, gitelo dong gi, dong myero wakwany bene ona ki i nyinggi, waloko gudong dong bol keken dong, ona wabikwanyo ki i nyinggi. Dok i ot abole dong pe otye ka tic ki bola me bedo ayelo wi lutino anyira pa dano i kin piny matek adada ba acwali dong wang guyabbe i caa-ni bene owinyo ci giwek tuko ki bulu obedi wan macalo bulu dong me Northern Uganda me i Acholi wabibino ka making wunu statement cente pa balele ma tye ka bino ni kong dano ocam moko cente eno-ni kong ento pe gigo dano i ngeye ba goyo Acholi obed peke i ngeye. Pikipiki ma gimiyo ni dong giwek bo okony, wek dong obed dong en kite eno ni. Pe gigo dano ka results kwir obino marac, man amito acik dok anwo. Pien wangeyo kit results kwir dong bidugo kede o. Goyo dano obed peke kit mutime i 2016 ni. Goyo dano obed pe ba. In aye ikelo cente ni imiyo bot dano pe ngat mo oleg alega ci goyo dano obed peke. Mego. Omedde ni omedde wunu ki ciko Acholi, omedde wunu ki piko ngec i wi Acholi mukene ma kombeddi gin gucito ka rweny pi goro tela. Nino ca wan obedo i pong dwongo kuca gibedo ka yeto bulu ni meno bulu odugu lumat kongo. Mege tye ka cato kongo, mege konyere i dugu pe i Acholi. Aa ojane ma en kongo eni ma bulu tye ka mato ni en lutela eni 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 en aye gibino ka wile bot dano. Ocung MP ni en aye gitye ka coko bulu ka giwilo kongo itgi i wi kec ka dong gimiyo ni bulu omati. Ka i nge gicako ni meno bulu tye ka mato kongo, bulu tye ka mato ma pe gumiyo gin mo ki bulu ni man eni bulu ma miyo dok i gang kwan tye bulu adi. Ka itye ki cente kelo tic maber ting bulu ni idwok ki gang kwan kit ma Mungu ogwete tye ka timone ni ineno wa. Megiwa bene owaco ni meno mege tye ka cato ngom, giwaco ni mege tye ka cato ngom. An apenyo mego mo acel ba, mego owaco ni meno en lutela eno-ni aye gin aye giyenyo kastoma-ni, gikelo itgi wa i kin piny ka ca, onongo gin gingeyo balalo-ni wa naka yang. Onongo gin gingeyo balalo-ni ki kwene. Jo-ni owaco atir ni meno en lutela-ni, ineno, en lutela mukene ma gicwalogi i palament gubedo, en aye oyeny cuk itgi, gikelo kastoma, kastoma-ni anga-gi? Kastoma-ni en aye balalo. Ma cwiny dano tye ka cwer i Acholi kany, dong alega alega ni meno Acholi weng kong dong otimme wa gitye ka balo jami abala kong bene wuyek kong lutela manyen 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 kene kong dong ocwalgi i palament calo Mungu ogwetogi-ni keken dong kong wuye lutela matino matino otur joni wanggi cimme otur lworgi ka wucito i palament otur nongogi bene ka gudwogo gang bene wurwatte kedgi. Pien gibedo i kinwu kenyo. Tye lutela mukene ma gitye bino mere ni ka wilo mere gin, gubibino ka wilowu awila eni. Wunge kit ma wutimogi kwede. An amito mere giko lok macek mere kuman ki pwoyo Acholi oko weng pi kato mwaka manyen maber 2026 tye ka bino. Wabed wunu ryek. Cente, ngat mukelo cente gicam mere cente. Gwok en aye kelo wi cente. Ento i bar dege laywe botwa kany, i Gulu City kany, i Gulu East kany, MPs dong tye. MP assistant ne peke, ka assistant ne mo tye i bar dege layibi kany, nongo an calo Mungu ogweto na awaco ni kong dong gin agitim, oye ka aye assistant mukene nyo anyut wu ngat mukene omyero oye wek obed assistant pa Mungu gweto calo MP bar dege layibi. Ento assistant pa MP bedo peke. Kong kadi ka bedo assistant MP bedo tye, na awaco ni oye bulu bene dok aye, pien bulu Wange cimme, lawic bene pud mako. Buparo pi kakane, buparo pi anyim. Ineno we, man jo-ni eni onongo gubedi ginongo ni ka etye ka retiring ki malo kuca omyero dong ebin dong i bar dege laywi dong ebed MP. Oya bar dege laywi ni mo tye retirement home pa anga? Bar dege layibi tye retirement home pa anga? In ka ia itye ka retiring ka dong pe icako biacara ci mak biacarani ka pe icako gino mo Cit acubo kolo iter i cuk adit, laywe, cit acata i cuk adit. Ka dong in iritaya ringo ma pe itimo gino mo no naka yang, tim gire eni weng pud itye ka konyo dano. Tar ka cingiri naka yang gicayo ite cuk ite cuk owino ka ca. Man me nini tar eno none tek ata pien oweko buru en dok ocako odugo cat tar, buru ene ocub kolo, buru ene otet laput. Bulu ene otet keke. Laka yang mujee ma dong gu retiring ki eni ene gicito amiyo kony bot dano. Man eni omito retiring obin wa ni atye myero obedo MP ka acan. Ojone lokke cwero cwiny dano i Acholi. An Mungu ogweto 2026 wun wungeyo gin atima. Gwok ongeng mubu yac ci min gwok i oro i bar dege layibi. No. Simba gi aye anga nongo gitye i kare ni an dong in dong wan dong wan ludito dong wan cogi gwok dong watye i kare dong nongo watye i kare ineno wa nongo ongeng tye ka moko ongeng bimoko i bar dege layibi wubed mot apwoyowu wudong wunu ki Rwot.